Servis kulkas untuk pintu. Wah hijau Pak Dur, wah di Dur, wah di Dur. Wah di Dur, paling mau wah di Dur. Bang di Napi Pak. Dia ada muku Pak. Mam yuk. Pak, ayo kopi Pak. Dan Pak. Ya. Ntar aja kayak kopi ya. Dadas selesai Pak. Ya. Dadas masih ya. Dan anu. Servis kulkas satu pintu. Keluhan buntu. Karyawannya kopi Pak ya. Iya.
mesinnya. Pak, kasih Pak. Emi yuk, Emi yuk, yuk, Emi yuk, yuk, Emi yuk. Lalu ini Emi nak, tidak, lalu enggak, Emi kak. Jangan. Nah. Emi boleh. Ya, ini kondisinya sudah diganti strandernya dan diisi ventil untuk pengisian PO-nya. Sekarang kita akan lakukan pemakuman bisa karena langsung dalam kondisi perjalanan di tempat yang jauh, maka dilakukan pemakuman manual. Kita tunggu dulu. Ini mereknya Polytron, satu pintu, kondisi menunggu, dan lakukan penggantian strainer. Sekarang kita lakukan
Gak. Gak. Nah. Manual. Sambil menunggu. Ya. Iya. R410 mereknya Clark. Nggak kebut nggak lu? Pasang seperti ini. Enak ya? Kurang lebih 20 menit. Nah, iya. Sejalan. Saya Sun. Oh, betul no. Sehingga terjadi pemakuman. Boleh kena Hermi? Boleh Mi? Buntu. Dok. Isi freonnya. Menunjukkan kenaikan. Ya. Nih. Sambil nunggu.
Gitu. Kondisi bodinya. Kondisi Epap sudah mulai dingin. Kebetulan lampunya mati. Sudah mulai agak dingin. Tambah lagi freonnya. Menunjukkan kenaikan. Udah mulai dingin. Ya, kita tunggu dulu. Sudah agak hangat. Ya. Hangat ya. Dinginnya juga sudah mulai.
Pak kopi Pak. Nggih Pak. Terima dulu Pak. Tapi Terima kasih. lain bos ya. Pun dingin. Ini jaga nanti 5 pes lu tahu. Guys. Pegang Pak. Kompak karke gini. Oh nggih. Jaga 5 pes sampai 5 pes. Terus mun nggih. Sambil tiang nyoba demun nggih. Hah? Pulang lalu. Nggih sambil nyoba ya. Terlalu. Pulang Pak. Nggih. Yang besar kan bisa. Nggih, Pak. Ini tekanannya sudah mulai agak normal, jarumnya sudah mulai diam, berarti tidak ada terjadi kebuntuan. Sudah standar. Normal. Ya, kita cek ke dalam bagian ekornya. Apakah sudah agak dingin? Ya, sudah agak mulai dingin merata. Tinggal nunggu hasil dari pengisian freon ini. Ya, begitulah pengisian freon kulkas itu tidak dingin. Sekian mungkin bisa bermanfaat bagi teman-teman semua. Sekian dan sampai